Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Ayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Agyaman tayo man ang kinaapot at takabiyang tirabi. Kat sakbay ti amin kakabsat. Kat kahit ko ti kumablaw ti naimbag nga rabi tayo amin. Agawan labas na itangabiyang tirabi. Ti Luzon, Visayas, kan Mindanao. Agyaman tayo kinaapot Diyos. Ti kinaimbag na ti tumunggol may sa kanya tayo. Ta iti dayto nga gundaway, iti rabi ti Webes, ket adtoy tayo manan nga kakadwa nga kakabsat, tapno ti kasta ket mga gantay manan dagiti bendisyon espiritual nagtaod ket dagiti sasaw iti Apo. Ket kakabsat kabing tarabi sakbay tinte pa nagtultuloy, ket dumawat tayo pa iti kaasi iti Apo babaen iti panagkararag. Kararag ta kini Apo, umami nga Dios nga man nakabalin ti amin, kabing tirabi ket dawat kami Apo ti tulong kaasi kada kayo. Iti maangay Apo Diyos nga programa, iti dito nga rabi, iti Ilocano broadcast Apo. Dawatin mi nga sikat itumulong kada kami. Kana kami Apo Diyos, ti napintas Apo Diyos nga internet connection. Kastama ti na dumaduma nga lugar, nga gbibuya. Tatmong ti kasta Apo Diyos, kat nalawag Apo Diyos nga mga gamni, dagiti Apo Diyos na patig nga sasawm. So Apo, dawatin mi nga oras, ti kampanagtultuloy, dagiti amin nga gbibuya, ti na dumaduma nga lugar, kadwa ti dawat mi tabing tirabing, ikan na kami Apo Diyos, tinasimpa, nga puso kan kapanunutan tatno ti kasta Apo Diyos ket mga ganmi Apo dagiti pudno Apo Diyos nga pagayatam. So nga tanga oras kabayatan ti kapanagtultuloy dawaton mi dawat gan kararagmi. Tumunggal may sa kanya tayo. Amok nga iti Diyos ket nagimbag ket isu na ti
tumultulong ka tayo, tinaldaw ng panagbalbalya sa tayo, di tirabaw, titaga. Sa gayam ni Kabsat yung abuyat Miguel, manipod ti rekwerdo ng Besiya, kasama ti kadwa ka Kuancor, ni Brother Nardino Dumrique, manipod ti Gimba, Nueva Ecija. Katatabi ang tirabi nga rin Kabsat, mapantayin ti panagkablaaw. Dagiti kakabsat tayo, nga agbuybuya, tabi ang tirabi, kat basahan tayo, dagiti kablaaw na. Kat dawatag ka diti operator, nga i-plus naman, dahil kablaaw. Kung kablaaw ni Kabsat tayo nga Raquel Bulanon, manipod DJ party ti Mindanao. Kastabot ti Jeffrey Burgos, kung kablaaw tatabing tirabi. Kastabot ni Kabsat tayo nga Jet Dakkel Batalya Junior, na imbang garabi kakabsat, watching from La Trinidad, Benguet. Buibuya ti Kabsat tayo DJ. Kastabot ni Kabsat tayo nga Ruina Arsiaga Rivera, agbukin ni Kabsat tayo nga Brother Alfonso Rivera, tangagdama kita da jida tarlak, kung kablaaw da. Kastamot ni Kabsat tayo nga Leia Magunday, ni Kabsat tayo nga Binigno Binuya, agbibuya manipod di barang na imbang garabi tayo amin kakabsat, madaydayaw iti Apo Diyos. Kastamot ti dumadupay nga Kabsat tayo nga tabing tirabi, kat nga agbibuya, kat ni Apo Diyos ka matigtultuloy nga tumulong kadakwada. Tapno ti kasta kat agtultuloy nga ni Apo Diyos iti may tanok da iti panagbiagda. Tatangor kakabsat, tabing tirabi kat hantay liplipatan, nga karkaritin kayo nga suportahan tayo dito nga trabaho ni Apo. Kat i-like tayo, i-follow tayo, i-subscribe tayo, kat i-share tayo. Ay ito nga programa ni Apo, kadagiti gagayim tayo, dagiti ayatan tayo iti panagbiag, tapno ti kasta kat mabuya da, iti kasto nga trabaho ni Apo, tapno ti kasta kat maawatan da nang nangruna, tapno ti kasta kat ni Apo Diyos matitibigbigan da iti panagbiag da. So nga Kabsat, dawata kiti suportayo iti nga trabaho ni Apo, nga sa pala ni Apo Diyos ti tumulong kung mangiwanwan ti dayto nga programa ti Apo. Katatangabing ti Rabir Kabsat, tinte pa nagtultuloy kat mapantay ti panagkablaaw. Dagiti Kabsat tayo nga simbang bay, iti kasangay na, iti dayto nga lawas, iti bulan, iti Hunyo. Buyan ti Kabsat, dagiti Kabsat tayo nga dumteng iti kasangay na, itang lamang biyang ti Rabir. Operator? Plus mo man, i-plus mo nga. Amen. Naragsak kakasangay ko Kabsat. Kat niya po kumatimang bendisyon kada kayo. Kat niya po ti mainawin pa iti amin niya kasapulan nyo kung adupay nga tawon. Tapos ti kasta kita maaramat iti biag nga intid niya po iti panagserbiking ko ana. Kat tayo ti may Kabsat tayo ni Brother Nardino ti platform tanga biang iti Rabi. Amen. Madaydayan niya po yung Kabsat. Ti kastalaw na yung daway nga intid na magkatatayon. Pag makapagkakadwa tayo, iti dating programa, iti Ilocano Broadcast tayo Kabsat na. Kaya salamat kiniya po, nagdawayan tayo. Siyakmanan dati Kabsat yun, ni Brother Nardino, natutuyak na tagimba. Kaya live ito ay salamat kiniya po, niya po tumultulong pa tayo amin. Kaya tataka Kabsat, kaya papatay ko na kita dito pag hindi ka Kabsat tayo, nga nang hindi pa makablao tayo, di online, operator, plus nga po yung natin. Amen. Si Brother Aurelio, netaklan, kan managayat na dos, tatangarabi, amen. Nembang garabi ka tayo, ang Kabsat. Kain gagayang watching from Lagilay Congregation Isulan Sultan. At nembang garabi, Kabsat. Kasama ni Brother Francisco, Datos Eliejos, amen. Datos pag-arang Kabsat. Kasama ni Geraldine Orlagan Tabago, nembang garabi ka tayo, amin ay. Kabsat niya po. Amen. Praise the Lord. Kasama ni Sherwin B. Villanueva Avalos. Nembang garabi, Kabsat. Kasama ni Joel Fred Lirato. Amen. Doon din po, tatarabi kasama ni Brother J.S. Ramos. Amen. Kabsat. Kasama ni Sister Ana Lydia Magallanes. Nembang garabi, ayat sa Amen.
Kasama ni Brother Rodi de los Reyes, o Rodelio de los Reyes, na yung bagnarabi tayo amin, kagayam ng kapsat. Kasama ni Sister Meli Pabunan, na yung bagnarabi tayo amin, kapsat. Amen. Kasama ni Brother Rocky de la Cruz, na yung bagnarabi tayo amin, kapsat. Kaya salamat ka naging kapsat, nga mamagtad ti pamagpapalao tayo tayo na kapsat. Salamat ginap, tagtagtol-tubig kayo, nagbibuya, nga kumikita ka dahil ko programa niya. Kaya tatapsat, di maminsan-manan, maayos na kaya natapsat niya, tultuloy tayo na buyaan, naging programa niya ako, mabalin kay Facebook, mabalin tayo di nga makita, dahil nga programa niya ako, di kasama ni YouTube, natapsat. Kaya tamo tayo ni ako, at di pa masusan, no may waragawag tayo di sasaw niya ako. Salamat niya ako, nga dati tayo, kapsat na. Kaya kastamat, di tayo lilipatan kapsat, ikaw kanayo tayo magbaga kanayo, di prayer request in general na, na nagadood di masapol tayo nga ikararag, di matag ni Apo. Kaya kastamat, di pati di power request, ikadwa tayo muna, kapsat. Tapos kasta kita, di pinagkagay sa atin, managkararag kita, di marami na. Kaya sabay di amin, magtewang pa ito ba? Magtewang pa ito isang kanta, may pahay niya natin ni Sister Anita Corpus. Operator? Lupa. Amen. Nagyaman tayo kini Apo dayjay sonata nga intay na gan itang biyang iterabi. Ket salamat kini Apo Dios dayjay nga sonata nga nang tididikaret. Kadagiti amin yak sirserbi kini Apo. Tatangarod ka kapsat papantayin ti may katlo nga pasat ti trabaho ni Apo tatang biyang tirabi. Ket papantayin mo kadagiti announcement o damdamag ita biyang tirabi. Kinton June 14 hanggang 15 ket adati may sangarabing revival ken may kapitong anibersaryo iti trabaho na po jay Dipintin, Madela, Quirino Province. Kararagting kapsat day tanga trabaho ni Apo nga maangay inton petsa 14 hanggang 15 iti daytoy nga bulan.
Inton Hunyo 19 hanggang 21, 2025, kat maangay mo't kaabsat na yung Visayas Convention. Kung may katalupulo kat may sa nga anibersaryo, iti iglesia na yapo di Canduni, Negros Occidental. So ay kararagti kapsat, day nga trabaho ni Apo, nga ni Apo Diyos ti tumulong, mangtiti balegi, kung kumuyog, kadagiti amin niya kakabsat nga makidaray, iti day nga trabaho ni Apo, kung mangipaay ni Apo Diyos iti kasapulan, iti tumunggal maysa. Kastamat kaabsat, hintay liplipatan iti Lunes iti Rabi, amani po diti alas 8 iti Rabi, kat di pa nagkakadwa tayo pa nagkararag, iti online, kat tulungan natin ni Apo nga dati nga oras, kat may paay tayo kingkwan at tikasta, kat makapagkararag tayo nga sang kamaysa. Ako na ti Biblia, dakkel iti maramid, iti nasged nga kararag, dagiti anak na. So ay kararag ti kapsat, nga ni Apo ti tumulong kada kayo ti daydi nga oras iti Lunes iti Rabi agkakadwa tayo agkararag kin ni Apo. Ket takod kapsat sakbay ti pa nagtultuloy ket makangagtay pa ti maysa nga sunata nga ipaay dagiti kakabsat tayo di La Trinidad Congregation iti paulo iti kansyonen da ket Palasyo Jerabaw ti turod. Ket dinggen tayo kakabsat iti kansyon da operator. Dito'y katika, basit balay ko, di basit apira, ken balito, ngem jay syudad, dagiti nasugbo, ada pala abalito, tiraw titulong, ada palasyo, ijay dagangan, ingketranya, ijay sangkaitong, kalsada pulos abalito, upay masangsag masulisugat kerkas batu tilagidan taguy awan mas napabalay ko para syubalito ijay nga to tiraw titulon ada palasyo ijay dagangan ingketranya kalsada pulos abalito, di kapagarpen anabang lawa, jay mamumaysan agpanoryahan, ganda na era iti palasyo ken corona tirabaw titulon ada palasyo ijay dagangan
Amen. Agyaman tayo dahil napintas nga kansyon. Punula unay nga at dati pagtangan tayo di balitok nga balitok jay kabayad nga biyag. Kat katawag kapsat mapantay ti may nga pasat ti programa ti ni Brother Nardino tabing tirabi. Amen. Salamat din ako sa kapsat kada yung insight ka na. Salamat din ako kung tuloy din kararating ang tanay kapsat nga matigmang katulad di online din medyo na kapsat yung wati signal tayo kahit kararating ni Apo tayo sumati at rami kahit ito tang rabi kahit mapantayo ni sining kapsat itinet ang trabaho kapsat kahit dawat may kumakada kayo kapsat nga lukatan tayo nagiti bus-bus tayo nga aklunan tayo kumatisasa niya madigbay ka kapsat maganda yun iti adal nga tatao iti sasaw ti Diyos. Kaya tatang rabi, maawaga kong kapsat ay kapsat tayo nga isa ti mangyada tatang rabi iti sasaw niya po. Tatang rabi, itong iti Brother Bernard bilas ko from Manigil Preso iti daway mangyada iti sasaw niya po. Brother Bernard? Amen. May pag-arabi, Brother Nardino kan Brother Boyet. Ito operator tayo ni Sister Angeline. Kaya tayo nagkakadwa tayo manan. Dito yung Ilocano broadcast nga mawawagan ti dalan ti kinasanto. Dito tirabi ka, tagyaman nakmat dakmanan, tanong mangyadal, iti sasaw niya po. Kata pagyamanak na unay iti kapaspasit nga maaramid tayo ka makatulong tayo iti panagwaragawag iti sasaw ni Apo. Kat itang arabi ngarot kat iti pagibasaran tayo ti mensahe tayo itang arabi kat mapasarakan dito Mateo chapter 5 verse 22. Kat kunana dito chapter 5 22 ti Mateo kat kunana. Ngem kunak kada kayo nga uray sa sinno agumura iti kapsat na nga awan ti gapgapuna agpaggadto iti pannakaukom. Kun uray sa sinno nga agkunanto iti kapsat na ung agpaggadto iti pangukuman. Ket uray sa sinno nga agkuna kenkwana sika maag agpaggadto iti impyerno nga apoy. Kata sakbay nagtuloy tayo ka, palpatayo man ti panagkarara. Mami nga man nakabali namin, katagyaman kami manan, dahil iti nabasa nga bersikulo, iti Biblia nga pagdibasaran mi, iti mensahe tang arabi. Katawatan mi kuma, iti tulong mo, tapno at adiban mo nga maam, paramat kat may kasaba iti nananay nga sasaom kat may kanti lawag malawagan dagiti tattao nga agbuybuya dengdeng kitang arabi kat ti panagtultuloy mi tulungan na kami kuma kana kami tinapik sang internet connection ken dagiti kakapsat mi nga agbuybuya gagayem itang arabi kat ginggana malpas daytoy nga rami dawatan mi iti Santong Espiritu iso ti umantabay ato nga programa. At itidawat ng kakararag ni babaan tinagan ni Apo mga Jesus. Amen. Kata dahito binasa tayo itang arabi kakapsat kang gagayam kang agtao dito Mateo 5:22 kat damay bagbaga na ito nga magbasa tayo kunana ka iti impyerno. Kata dayta iti pagadalan tayo itang arabi at no apay at dati impyerno nga ipagbanggitan iti Biblia. Kat no pagadalan tayo nga nananay iti sasaw ni Apo. Kaya talaga nga ibagbaga na iti Biblia iti impyerno. Ngem adu dagiti tattao di mo no anya iti panggap na daytoy. Di mo no anya ti purpose na daytoy nga apay kat at impyerno nga maibagbaga iti Biblia. No pagadalan tayo iti sasaw iti Biblia, ti impyerno kat may sa lugar, wenno lugar nga inaramid ti Dios para iti pannakadusa. Amoyo itong kakaktusat no pagatadalan nyo, agadadal tayo iti Biblia, iti
adu ti katangian ti Dios nga makita tayo. Ket may sayta ka ajay ti Dios ket ayat. Ken maibagbaga pay nga ti Dios tayo ket hustisya. Babaen iti hustisya na tapno maipakita iti hustisya ti Dios daytoy iti impyerno. So nga makita tayo tangarabi nga ibagbaga adda ti pannakadusa para kadagijay nagbasol ken kuana. Nagbasol iti Apo tayo Jesus ken ti Dios tayo. Ket no kitaan tayo iti kinadakkel ti Dios, iti hustisya na. Isu nga ayto ya impyerno nga makuna iti nabasa tayo. Ket pakakitaan nga talaga nga adda ti agturturay nga hustisya iti Dios. Ket dayto iti magi gungguna iti dagijay tattao nga agararamid ti basol. Ken ayto iti mapasamak kanyata. Tagamin ibagbaga ti Biblia no agbibiyag iti tao ti panagaramid ti basol adda ti supapak na. Ngem agbibiyag tayo met iti kinasanto daytoy nga agdama ditoy aginggana arat tayo pay lubong. Adda la supapak na gloria iti langit. Isu nga no pagadalan tayo iti ibagbaga ti Biblia kun kunana adalaeng iti duwa nga mabalin nga papanan ti tao kalpasan na daytoy nga biag. Ket dalawag nga ibagbaga ti Biblia nga ti papanan iti maysa nga tao no saan nga langit isu ti impyerno. Isu nga itang rabi ket makita tayo kuma no apay ket daytoy adal tayo itang rabi ket hanga handa kayo nga butbutong. No di ket ikanda kayo iti paktaar tapno makita yo kuma o maamiris yo kuma iti panggep na daytoy impyerno. Tagamin kabutbuteng nga makita ken mapanunot nga adagayam ti pannakadusa nga ibagbaga iti Biblia. Ken no tarusen tayo iti bagbaga ti Biblia. Idi na marswa ini nagparswa iti Dios iti pinarswa na iti lubong. Ket pinarswa na amin nga nasayaan. Awan pay no tutusen ka madina pinarswa iti impyerno. Idi Ket idi punganay angheles na agiti anghel ti Dios laeng ti agserserbi kanyana. Ibig sabihin adda ti agserserbi iti Apo tayo. Ket awan pay ti impyerno kadajay. No apay nagkaroon ti impyerno gamin agitoy anghel na adda ti anghel na nga kaya nakaagturay kaya lampasan iti kabaelan iti Apo Dios. Isu nga nadusa da. Isu aji pagbaga iti Isaias chapter 14 verse 12 agingana 14 kunana dito Isaias 12:14 Isaias 14 12 agingana 14 kunana kasano ti pannakatnag mo manipud langit o Lucifer anak ti bigat kasano ti pannakakeltay mo na ipataga sika nagpakapoy dagiti naslasyon ta kinunam iti pusom agpangato akto sa dilangit ibayog kunto ti trono iti ngato dagiti bitbituen ti Dios ken agtugawak to pay iti bantay ti gimong kadagiti sulsuli apaspaset iti amyana. Kitaan tayo ayaten nga kakapsat. No tutuusen ajay ibagbagada nga Lucifer. Anghel ti Dios dayta. No apay natin nagisuna manipod di langit tagamin kayat na nga babaen iti kataasan ko nga ruti Tagalog. Napalangguad kaya nang higitan iti kapangyarihan iti Dios. Isu nga nadusa nito.
babaan ditoy na parso tatahan iti impyerno. Tagamin, ibagbaga ito'y Mateo chapter 25 verse 41 kunana. Kunana ito'y Mateo chapter 25 verse 41 kunana. Ket kunaan nanto met kadagiti adta iti makatigid na umaddayo kayo kanya na ilunod ing kayo iti apoy nga agnanayon ana isagana iti diablo ken dagiti anghel na. Kitaan nyo kakabsat ay iti gayam impyerno ka naaramid para iti diablo. Na isagana para iti diablo daytoy hanga para iti tao no mabalbalin. Tagami nagiti anghel na iti talagang agserbida lang iti apo. Ngem babaan iti kataasan nga rod nakaaramid ti basol. Iso ni Lucifer. Iso nga naaramid na ito'y nga impyerno. Tapno maipakita ti Dios daytoy adda ti hustisya nga umiral kanya na. Tati Dios ka no pagadalan tayo ka ayat talaga dito Dios. Aging gana daratoy tayo pa ilang lubong ipagpakita ti Dios ti ayat na. Ngem no iti maysa nga tao maysa nga adipan iti Dios ket agaramid ti basol addamet ti hustisya na. Ket daytoy babaan iti impyerno. Ditoy nga maipakita ti Dios ti hustisya na. Nga tunggal addag basol kinikan kinkwana adda ti pannakadusa. Isu nga kitaan tayo nalawag nga ibagbaga ti Biblia nga adda ti pannakadusa ija ito impyerno. Isu nga kitaan tayo ay ito nga kakabsat. No mabalbalin kumakahan tayo kuma ito'y makadwa. Tagamin ay ito ka naparswa para kadagjay diablo laeng. Ngem kunana ket iti binanggit tayo jib nabasa tayo. Para iti diablo ken dagiti anghel na. Adda dagiti sumursurot kaditi diablo. Nalaing nga kunana tiktikawon na iti nasnasyon. Isu nga adu iti matiktikaw nga tattao. Isu na dagiti anghel na nga sumursurot. Isu nga iti impyerno ko limawa. Tagamin adda dagiti anghel ni Lucifer, adda anghel ti diablo nga makadwa na ijay impyerno nga madusa. Isu nga makita tayo itang rabii. Haan laeng nga iti impyerno ken naparswa babaan iti dagiti diablo nga nagaramid ti basol. Ken iti impyerno ket para met dagiti tao nga managbasol. Isu ket madusa met ijay impyerno. Kunana ijay awit 9:17. Kunana ijay awit 9:17. Pagbaga na dito dagiti nadangkes maiparurong danto sadyay impyerno ken amin ananas nasyon amang lipat iti Dios. Kitaan tayo naglawag nga ibagbaga na haan lang nga dagiti diablo iti madusa iti impyerno. No di mampay dagiti anghel na isu na dagiti tattao nga agar-aramid ti basol. Isu na dagita agiti tattao nga di da pay napadasan iti maisalakan manipot ti basol. Ammo yun ay itong kakagabsat itang rabi no di tayo pa'y kapatasan iti pannakaisalakan ti biag tayo. Kitaan tayo. Amirisen tayo. Tagamin, no di tayo kapatasan iti pannakaisalakan manipot ti basol. Baka may sa tayo nga mamatusay di impyerno. Tagamin, ibagbaga iti Biblia, iti bayad, iti supapak ti basol, iso ti patay. Iso aji patay itang ibagbaga iti Biblia, iti Roma 6:23 kat iti impyerno dayta. So amin nga managbasol kat adda ti pannakadusa da. Dagiti tao nga handa pa nga inaklon ni Apo tayo Jesucristo nga manugbot mangisalakan ti basol. Isu nga anuhan tayo kapadasan itang rabii ti naisalakan manipot ti basol, may sa tayo kadagiti madusa no dumteng ti patay kada tayo. No dumteng ni Apo tayo Jesucristo nga di tayo pa'y naranasan o nakapadasan ti
pan nakaisalakan manipod ti basol. Ato iti kitaan tayo. Baka may sa tayo kadagijay anghel ti diablo nga makadwa na ijay impyerno. Isu nga kitaan tayo nga rabi kakapsat. Dagiti tattao nga madipay mawat masapol umawat da kini Apo. Aklunan da ni Jesucristo tayo nga manugbot iti basol tayo. Tagamin ata ti kwalaeng ata ti dalan laeng tapno makaliklik tayo, maliklikan tayo ti pannakadusa. Awan ti sabali nga paraan tano maliklikan tayo dahiti pannakadusa iti impyerno. No di ket maisalakan tayo matipod ti basol. Babawi tayo ti basol tayo. Kwa tayo. Dumawat tayo pamakawan kina Apo tayo Jesucristo. Babanday ta ay talaeng iti mabalin tayo nga aramid, tapno makaliklik tayo, maiwasan tayo ay di pan nakadusa, ay di impyerno. Isuda dagitay madusa. Isuda dagitay anghel iti diablo nga makadwana nga madusa. Saan lang dagiti tattao nga nakaramid dagiti hampay nakanaisalakan. No di ket addamot dagiti nakakapadasan na iti pan nakaisalakan ti basol ngem di da nga natulnog iti pagalitan ti Dios. May sadamat to nga madusa no handa nga talaga nga agtultulnog iti pagayatan ti Apo. Di da nga sursurutan nga naan-anay iti pagayatan ti Apo. May sadan tumet nga madusa ento no matay da. Nga katayan matay da nga madida nga talaga nga naan-anay nga nakapadasan iti pannakaisalakan manipod ti baso. Tagamin di nga itultuloy iti panagserbi iti Apo. Pilpilin da dagiti sursurutan da. Isu nga di nga natulnog. Isu nga iti ay may nga tao nga madi nga natulnog iti pagayatan ti Apo. Agalwad tayo itang arabi. No di ka pa nga talaga nga madimpay nga inted nga nalain anay iti biag mo iti Apo talaga nga hamupay nga talaga nga pinagdesisyonan iti bagim iti panagtulnog iti pagayatan ti Apo. Agreeing ka ita kakapsat. Agreeing ka gayem ko tapno makitam ko nga kasapulan tapno maliklikam iti pannakadusa iti impyerno masapul nga natulnog tayo iti sasaw ni Apo. Antayo gararambit ti basol ay ti pagayatan ni Apo. Agserbi tayo kanya na. Mangyadal tayo ti sasaw na. Ayatan tayo ti padatay nga tattao. Ayat masapul nga agtaod ti ayat iti puso tayo. Ayat ti Dios, ayat ti pada tayo nga tattao. Tapno makita tayo nga adda nga talaga nga pudpudno nga Kristiyano nga maibagbaga iti Biblia. No iti may nga tao ket arabinod na iti pagayatan na iti Apo dayta. Ibig sabihin ket han isunang makadwa iti impyerno. Isu nga kitaan tayo madi tayo adal daytoy tagamin ang tapno butengen da kayo. No di ket adal tayo itang rabi daytoy impyerno tapno makita tayo iti kasasaad ti panagbiag tayo itang rabi. Kitaan tayo, inventaryoan tayo iti sarili tayo. Natulog tayo iti pagayatan ti Apo. Sursurutan tayo iti pagayatan ti Apo. Amin nga pagayatan ti Apo. Masursurot tayo nga ta. Tagaminuhan tayo masursurot mapasamak tayo. Isu nga iti may nga tao nga hanga natulog ti pagayatan ti Dios. Baka may sakan tumet o baka may sa tayon tumet nga madusa nga kadwa iti diablo iti impyerno. Iti tattao nga may sapay dagiti tattao nga hanga agtaltalinaed tagamin adadagiti umawat kini Apo di da nga makapagtalinaed iti panagserbi iti Apo. Agiti basit lang nga kulding iti diablo, panubok ti biag, panubok ti pamati, nagbit da nga tumaltalikod. Nagbit da nga mapagpagura. Babaen lang iti basit nga sasao nga mangmangda. O may sapay dagiti mangmangda iti panangi kasabaket masaksaktan da. No masaktan da ket agkwada. Di da nga matanggap isu nga agkwada di dag pagtalinaed ti pamati. Ay tati dapat nga mabalbaliwan iti may sabiag ti tao. Tagamin tayo makapagtultuloy, di tayo nga makapagtalinaed iti pagayatan ti Apo,
Di tayo makapagtalinaod nga makadwa iti anak ti Dios, may sa tayong tumot nga matusa. Iso nga hanga mabalin nga ibaga tayo kamukmat ti Dios, kamamukmat agya ammo at agamin iti tao ka amudang adda ti Dios. Ngem iti rigat na di da mo nga di da sumursurot ti pagaytan ti Apo. Kontento dalang ijay amuda ti amudang adda ti Dios. Ngem di da mo nga sursuruton ti pagaytan ni Apo. Di da mo nagtultuloy nga agserserbi kini Apo. Kitaan tayo dagiti tattao itang agdama. Abalada iti material nga banbanag. Abalada ito'y lubong para kadagiti material nga banbanag. Iso ti ununa-anda dagiti nga material. Na no dapat kumakan ni Apo tayo iti ununaan tayo. Tagamin kunana nga ro iti Mateo 6:33 ka ununaan tayo ti pagarian iti Apo. Tapno agita nga kasapulan tayo inayon na lang ni Apo. Iso nga kitaan tayo itang rapi kakapsat kang gagayam. No imawat ka, may saka nga imawat kina Apo. Kasapulan nga agtulnog ka. Agtuloy ka, agtalinaid ka iti grasya ni Kristo. Iti agtalinaid ka iti panagayat ni Kristo. Tapno hangkanto makadanon ija ito impyerno. Dusang agnanayon. Ay tati ibagbaga iti nasantuan nga kasuratan. Iso nga no kitaan tayo, adu dagiti madusa, ibagbaga iti Biblia, adu dagiti mapasamak to. Kitaan tayo dagiti agiti sanga 10 virgin iti Bible. Isa nga puro nga balasang. Adi 5 na matatalino, agiti 5 ka maagda, ibig sabihin di da nga talaga nagtultuloy iti pagayatan ti Apo. Isu da dagiti napasama. Agiti nakasarek lang iti kasaran kadagiti matatalino. Isu nga itang rabi no maysa tayo kadagiti 5 mangmang ibagbaga iti Biblia na bagamat tatayo kat imawat kinapong hindi tayo man nagtultuloy agtaltalinaed at dati pan mapasamak tayong tumutlaan. Isu nga itsumot lang ay naklot tayo ni Apo tayo ng Jesucristo. Masapul, aramidin tayo, kababa lang tayo. Aramidin tayo ti pamuspusan, tapno makapagtalinaed tayo kini Apo tayo. Nga hangagar aramid ti basol. Agtalinaed tayo nga hangagar aramid ti basol. Agtalinaed iti panagpakasanto nga biyag. Adi na santo nga biyag iti nga agdama nga lubong. Ay tati mabalin tayo nga maaramin, tapnohan tayo madusa. Tagamin amuyo kakabsat no makadanon iti tao kat makadanon iti impyerno awanen ti maarami den iti tao. Tagamin no iti maysa nga tao kat simmango kini Apo tayo Jesucristo itednan to aji panagkumna iti batunggal maysa kada tayo iti ito last day iti judgment day nga magbugbag iti Biblia. Ukuman na tayo iti Apo tayo. Ijay sangwanan na sumango tayo. Kan amin dagiti biyag tayo iti lubong binsar-binsar tayo nga ibaga kini Apo tayo. Isu nga no iti maysa nga tao agbibiyag nga managbasol iti lubong numatay sumango iti pagukuman ni Kristo ammun tayon ti papanan na dusa. Kanda iti nga pannakadusa ket una iti Biblia awan patinggana, Apocalypse 20 verse 10 kunana dito. Kunana ito Apocalypse chapter 20 verse 10 kunana. Ket daydi diablo ang nangalilaw kadakwada na ibileng ijay danaw nga apoy ken asupre isumot aayan ti animal ken daydi saan nga pudno amamadto ket matutuok danto iti aldaw ken rabii iti awan inggana. Kitaan nyo? Iti maysa nga tao nga makadanon iti impyerno agtuok aldaw ken rabii awan patingga. Kitaan to awan patingga.
no dagito no kitaan no pagadalan tayo di awan patingga kita na mading makway ta madi tayo matutpulan ti rigat nga mapasama no kitaan tayo lang ito lang lubong ka ada dagiti tattao nga ada ti saksakitan na ti bagbagida ket uray dala agi kis nga di da matiis dayjay sakit nga maririknada uray dalag pukapukaw ta masaksaktan da at damo dagiti tattao nga marigrigatan ka may bagbagada da pa minsan ka apay wala patenggana da ito nga rigatan kunata no ito pa lang na pisikalan ka di tayo matiis dagitoy rigat nga maranranasan tayo ito'y lubong mas karkaro nga di tayo maibturan adi pan nakadusay di impyerno. Ito'y lubong ka dati patenggana dagiti panbanag dito pero ito awan ti patenggana. No dagiti makulkulong nagararamid ti basol ka iti pagukuman iti pagbaludan. No maminsan ka no agaramid ka tinasaya at ka iti pagbaludan ka makarwar ka. Magkang ka ti pardon tapno makarwar ka iti pagbaludan. Pero iti pagukuman ni Kristo, no natay tayo nga agararamid ti basol, saan mabaliwanan? Basta no inukuman na tayo ni Kristo ket nakita na nga tayo ket natay nga agararamid ti basol, awanan ti makaiwas nga apila kadagita. Ang kasla ito'y gobyerno tayo nga mabalin pa'y umapila. No nagnanaikan ka, no nasintensyahan kan ka, mabalin ka ba yung umapila? Ijay higher court. Ijay Supreme Court. Baka sakali nga ma-reverse da ijay hatul kanyata. Ngam ijay paghukuman ni Kristo, ijay sangwanan ni Kristo, haan nga mapaliwanan. Awanan ti panagbalbaliw, tagamin, hustisya, ti apo tayo. Saan iti may nga tao nga makadanon iti pannakadusa, saan nga makaikat, saan nga makapanaw iti lugar nga pannakadusa. Tagamin, awanan ti mabalin nga maaramid iti tao, awanan ti mabalin tayo nga pamuspusanan. Hangag paypayso dagiti sursuro dagiti datu mga relihiyon nga ibagbagada ka ikararagan kano dagiti minatay, dagiti natay. Ito giti tattao nga agbibiyag pay no dati natay nga ayatan natin paragbiag ket ikararagan kano tano makaapan ni langit. Hangag paypayso dayta ayatan nga kabsat. No iti maysa nga tao ken natay nga agararamid ti basol diretso di impyerno. Awanon ti sabali nga papanan na. Kumbaga tayo karon tatayan ka impyerno kan langit lang ti mabalin ti papanan ti tao. Awan da di ibagbagada nga purgatorio na ikararagan kano dagiti agbibiyag pay tamno iso mapurga may kat ijay maialis ijay langit awan day jay nga sursuro ang agpaypayso day jay tagamin ibagbaga ti Biblia no natay tayo nga agararamid ti basol diretso jay impyerno kaslan ni ajay napasama ken Lazaro nga pulubi kanda jay mayamat parehas da nga natay da ni Lazaro nga pulubi ket idinatay nagunga nakariing ardi isuna ti paraiso. Ngem dayjay mayaman nga idinatay tagamin madina mo ti ayat ti tipusna awan ayat na tipusna dina mo ti tumulong. Idinatay idinagriing ardi isuna Hades ti pagdurusa. Hades ng pagdurusa kuna na iti likwa Lucas. Ibig sabihin matutuukan isuna iti pudot. Kitaan nyo. Iti masinit ka lang ti pagbasit ko no saan ay maikwa ka lang iti init mapainitan ka lang iti mga 2-3 oras ka di tayo matupulanan di tayo mga ibturan dagiti pudot kakaro iti napalabas nga aldaw ada ti extreme heat nga ibagbagay dagiti MDRRMC nga umabot iti 40 43 hanggang na 45 no maminsan ka umabot pa iti 50 ti temperature na degrees Celsius. Ti tattao ko na reklamo
Di da nga maibturan ti pudot ti pagpa maririknada. Dayta lang ke pudot laeng basit laeng manulang nga aldaw ke di da nga maibturanan. Di kasanupain ngay no na makatanon iti impyerno iti may nga tao. Takunan na di binasa tayo Apokalipsis 20:10 agtuok suna aldaw kon rabi awan patinggana. Isu nga iti impyerno no iti may nga tao nga madusa ket awan patinggana. No yari tayo iti awan patinggana kaslakas to iket. Ajay may nga kalapati tumayab nga manipod tayo lupo ito earth mapanijay bulan. Ken ijay may nga butil iti buhangin awited na ijay bulan. No bilangan tayo ijay aldaw nga tawon nga panaglakbay na tanong makadano ijay bulan. Ket nabayag nga panahon ti bilangan tapno makadano ni ijay. May salang butil iti buhangin ti awited na ijay tepek na. No manong nga tawon nga aglakbay nga mapanjay bulan, may danon na lang ajay kwa. Kasjay mo ti kinabayag na. Kay kan tayo ti number na kuna tayo umabot iti ikatay lang ti basit 20 years kuna mo na ajay panakayapan na. Kan ajay panagsubli na 20 years mababot ti 40 years. May sapay lang ang buo pa ajay. Iti rugi iti awan patinggana ajay maibus na amin dayjay darat. Ijay amin nga darat nga makita na ijay baybay. No naibus na ajayan agrugi pay lang ajay awan patinggana. Kitaan tayo, magturan tayo nga ta dayjay pudot nga ibagbagana. Agtutuo ka, agngar-ngaryat dagiti ngipan iti aldaw kon rabi awan ti patinggana. Isu nga kitaan tayo iti rabi. Nuhan tayo kayat nga mapadasan daytoy nga mapasamak kada tayo. Kuma kitaan tayo iti panagbibiyag tayo itang agdama. Imawa tayo yakin ni Apo. Tinanggap tayo iso na nga man nakabalin iti biyag tayo. Nagbabawi tayo iti basol tayo. Nuhan tayo pa'y naaramid dayta. Baka madusa tayo. Ket maranasan tayo dayjay awan patingga, awan inggana nga panakadusa ijay langit. Isu nga kuma itang rabi so nga agyaman tayo dagiti programa nga kastoy kada ti gundaway tayo nga maiwaragawag iti sasaw ni Apo may kanti pakdaan dagiti tattao makita da maamiris da ti kasasaad ti panagbibiyag da no isu da ket talaga nga anak ti Dios wenno saan. Isu nga no kitaan tayo itang rabi ayaten nga kapsat ayaten nga gagayem hang sapat dayjay amum ni Kristo ajay kumangkanta ka agaw ti panagdayaw king pana hang sapat dayjay agbasbasa ka lang ti bilyag no dimot nga sursurutan dagiti basbasaem awan kwenta na dayta adu dagiti tattao itang agdama ammo damet itis ammo damet ti Dios no tamagam sudag ammo damet. Kaya lang ti anda makitkita ket ajay biyag nga panagpakasanto. Ajay ti handa mararamid ti biyag da. Tagamin madida maliklikan ti panagramid ti baso. Dita kaya ti agbiag nga nasantuan iti lubong. Kon kontraan da daytoy nga adal. Dida kayat nga pamatyan daytoy nga adal. Ngem naglawag nga ibagbaga ti Biblia iti may nga tao nga agararamid ti basol at dati panakadusa. Isu ajay panakadusa ijay impyerno. Isu nga ito nga sao ti Apo itang rabi sapay la kung mamaluktan dagiti puspuso tayo dagiti kapanunutan tayo nga makita tayo iti panagbibiyag tayo. Iti warning daytoyen kada tayo itang rabi. Tapno kan tayo mga madusa makadwa ni Diablo ijay impyerno. I-search tayo dahil sarili tayo. Kitaan tayo, ti kasasaad ti puso tayo. Adaya ti agumpay nga ta, ti po na tayo. Adda ti pungtot, adda pa ya, iti tattao nga hantayo nga katungtungan. Adda pa ya, ti kabuso tayo nga tattao.
nga katkadwa tayo iti trabaho ket di tayo nga katkatungtungan, likliklikan tayo uno di ket adda dagiti kabkabusor tayo, unyo agararamid tayo peti naduma-duma nga basbason. No kasta ti panagbibiyag tayo, sigurado nga madi tayo nga maliklikan ti impyerno. Isu nga ito nga kabsat kang gagayem mi itang rabii sapay lakuma makita tayo. Tagamin nagadu iti tattao nga mangipagarog nga mapanday ijay langit. Pampanunutan da napanak ko lang ijay langit. Tagamin ti kaya da nga ti araji kapanunutan da grabe dala ang tinasayaan. Agramid da lang iti nasaya ti padada o tumulong da lang agramid da ti naimbag nga iti padada nga tao ti pagarot da ka mabalinday jay nga makapanday ijay langit. Tagamin aramid da mga tinasaya at iso ti panunod da. Nung kunay ti Biblia, ang babaen nga nasimpet tayo ka iso ti mabalinin nga dalan nga makapantay di langit. Hanga dayta ti rason nga makapantay di langit. Hindi kat dayay agbiag tayo nga hanga gararamid ti basol. Awanan sa bali, day talaan. Iso nagiti tattao adu ti mapasama. Kuna nga ron iti Biblia, iti Mateo ka, adu iti tattao nga sumsumrek, iti na maluwang na daan, maluwang na pintuan, iti nalawang dalan. Tagamin, di da maliklikan, di da maikati panagaramit ti basol. Isu nga nalawag iti sasaon niya po nga nabasa tayo kan napagadalan tayo itang rabii, nga ibagbaga iti Biblia, nga dagitay agararamid ti basol, sigurado nga numatay da 100% agturong da iti impyerno. Ken dagitay met agbibiyag nga nasanto itang agdama, agagtaltalid da iti sasaon ni Apo, numatay da 100% met mapanday ijay langit. Isu nga kitaan tayo, iti hustisya ti Dios awan ti basit, awan ti dakkel nga basol. Awan dayjay adu nga basol, ay di may nga tao ka, ti gamin ti may nga panpanunod na. Hana nga managbasol nga adu ti basol ko kunada. May lang mo ti basol nga armida, dagiti hana hangko nga pada dagiti tattao nga adu ti basol nga armida da. Iti pagukuman ni Apo tayo, awan ti maysa, awan ti basit nga basol, awan ti adu nga basol. May lang iti hatol ti Diyos ita. Basta agararamid ti basol, uray man no agululbud kalaang basol mo ladta dayta. May sa ti papanan dagiti tattao. Ngay bagbaga iti Biblia. 21:8 ti Apokalipsis kunana ditoy. Agiti agar-aramid ti basol kunana ket ngem no may papan kadagiti natarkat ken kadagiti mamati ken dagiti nasabrak ken dagiti nakapapatay ken dagiti manakakimalala ken dagiti manag-anito ken dagiti agrukbab kadagiti Diyos-Diyosan, agrukbab ti Diyos-Diyosan, ken dagiti isu amin nga agululbod ti bingay da addanto ijay tanaw asumsumged ti apoy ken asupre. Daytoy ti makadwa nga maikadwa nga ipapatay. Kitaan tayo naglawag. Dagiti agpatpatay, umatpatay, dagiti agrukbab ti Diyos-Diyosan, ken dagiti managulbod, kunana ijay naglawag ijay 21:8, iti papananda may maysa. Isu nga naglawag awan ti basit, awan ti dakkel nga basol nga makaliklik iti pagukuman ni Apo. Uray no maysa lang naaramid mo nga basol, adi padam nga tao ka imabot iti sangagasot ti basol na may samot lang ti papananda, kasta ti hustisya ti Dios. Basta basol, basol. Ti supapak na isu ni patay.
Aji patay nga ibagbagana, aji maikadwa nga panakapatay, ijay impyerno. Aji agnanayon dayta. Iso nga iton nga kapsat itang rabi, sapay la kuma na ikanda kayo iti warning itang rabi. No agbubuya kayo itang rabi, sapay la kuma nakita tayo, handa tayo nga agbutbuteng, handa kayo nga butbutengan, o di kanda kayo lang ti warning. Tapno, gengganat, agbibig tayo, maaramid tayo ti pamuspusan, tapno han tayo makadwa, kadagijay mapasamak to, ijay impyerno. So nga ito, itang kapsat, agyaman tayo itang rabi, tapno tagamin, naikasaba tayo, dahil inyadal tayo patungkol iti impyerno. Ado dagiti ang mamati iti impyerno. Sapay lang kumain tang rabi pamatyan tayo. Tagamin imbaga ti Biblia eh. Ibagat ti Biblia. Iso nga agyaman na kitang rabi ta may saak nga na-share ko dahito sasaw ni Apo. Tapno may kanda kayo iti babala, may kanda kayo iti warning. Tapnuhan tayo kumamadusa into nung tumtang ti patay kada tayo. Sumango tayo kini Kristo ket makadwa tayo dagijay magantimpalaan iti gloria iti langit. So ito iti nagadalan tayo itang rabi ket agyaman tayo ni Apo iti nangantabay kada tayo. Ket isubli tayo man nga ro daytoy platform kadagiti ay tentay nga Anchor iti programa tayo. Amen. Giyaman tayo kini Apo Diyos, ti sasauna, nga hintay nangagan, naiburay tang abing tirabi, may paman iti impyerno. Ket ni Apo Diyos, ikan natin ti pakdaar, tatno ti kastakot maliklikan tayo. Ajay agnanayin nga dusa. Ket nangagan tayo ti pamuspusan, tatno ti kastakot maliklikan tayo dayjay. Ket awan sa balay ni Apo Diyos, iti aklulon tayo ti panagbil tayo. Ket Brother Nardino, may bagam tang abing tirabi. Ang nga rin kakapsat, kat tatabing tirabi nga rin, kat mapantayin kakapsat, iti panagkararag tabing tirabi. Agyaman kami, iti kakapsat tayo, nga nakipagdingag, iti naduma-duma nga pasat iti nga lubong, kat agyaman kami ba, iti minsahero nga nang daltat tabing tirabi, kada iti sasaon ni Apo. Agyaman kami ba, iti operator, nga naramat ni Apo. Nahunte, nagiti sasauna, kaya salamat ka nagiti video. Amen. Katitaro din nga biyang tirabing nga kakapsat, kat mapantayin ti panaglipas, iti nga trabaho ni Apo, tabing tiray, baban iti intay panagkararag. Kat kararag ti kakapsat, dawatan tayo kini Brother Nardino, ti panagkararag, tabing tirabing. Brother Nardino, awan kakapsat, siya karudan, ti mangidanguno, ti panagkararag. Amami nga Diyos, nga man nakabalin ti amin, nagyaman kami tabing tirabi, iti balay ki Apo, ti aramid mo, tabing tirabi. Salamat Apo, dagiti sasaom, ngayon kam nagagan, mabanggat may papanapo Diyos ti impyerno, ket dawatin may Apo kung mga sikat timulong, nga napakdaaran, dagiti dingdingeg, kat kasta, ket maliklikan Apo Diyos ti papandi ti impyerno. Ket awan sa bali Apo Diyos, nga pamuspusan, awan sa bali no, sika Apo Diyos ti aklunanda, ken pagsirbian Apo Diyos ti panagbiag. Ket apeng tirbe Apo Diyos, dawatin iti panarabay ti Espiritu Santo, ng iso Apo ti tumulong tunggal may sa kanya, nakata kami, iti kang panagsina Apo Diyos, pinaginana, dawatan mi nga sikaw ti mga luwad. Aging ganan tumanan ti dumteng Apo Diyos, ti kasto nga programa, kaya kita-kita kami manan Apo. So nga, dawatan mi kada kayo, iti panarabay ti Espiritu Santo, ng iso ti mangiwanwan, ti tumunggal may sa kanya mi. Itinagan na po mi Jesus, dati dawat kan kararag mi. Amen. Babay mga kapatid. Good night. Sister Angeline, salamat. Brother Bernard, Brother Nardino. Good night, bye. Angeline Joy. Bye-bye. Good night.